KREPSDO kabri ka kanhun ka bapej ng kaptaban panek pensa ya kamar yang kantam akibenta jungkariwar pen ursla kalalek banjurip kansan ya kaja kasa jokinong tre ka kompani sina surok hadin bakili ujing tip bala syubrat pathar ya kija klia hakirut kikiar hamau jaraj nak liang kinu alam kiletu bakilai kenduru ya unong pej ya ketika kam ubala kular bantu kular mardor bahkan om don syu ka jingpret pathar ya ketika jabo nolor ba ukularu panpa pan kuino lai thuru ba ketika jing tu kelar jongki kadai namar ketika jaka baki berat jabo kadai artat hajan kawa ke baki pajba ki jupanan kam ni kunki member jang karap sido ni layo banwan page banwan inspect ikini ka jakasa jong kini kinong trade company ARSS ba penhaya kini surok shillong dawki tingi don ikini sufya banwan page ki jabo jaban ki baki ki berat pathar syarut sekiar kawala ban kata ye kene kawa kaba kum kasnong bat kum ki pajba ni pendon kami ka nomor kata ni layo ban kren bat ni layo ban syong ru bat supervisor in charge jo kene ka tre bat ulah de pular ringi ba un sasim khia ban nang ni sakmat ban penlong bat ban simkhia ban pan khuj ye kene ka jakasa bat ka kota jo ki bedon saudong takun jaka tang kini kintin publish bu nakaleng jonga kumud khot kene ka Repsdu Central Badi napan pau ka jing skukhiya halor ka jing bret jaklia pathar ke tei ki nongtrei jong ka tei ka cruiser hang tei ha mau jaraj kelenti ban lech polang kawet ti nakaleng ka seng kalayo ru ban yakren bat uni unong peniaj bau dei ban penkhut no si sendon ban nombret pathar syu yakini ki jaklia jongki ti nakaleng ju ru ulak rensyai bat ulak kular ru ba un sale ya kata ti ngila sngo komen nakaleng ka kanhun bat hakane kata yo banwan ru nakaleng ka kanhun kan sale khami biang sajisin ban yo i ban syem laule sisya ni em ya kata ka baula kular ti ngi khami lenti ba andang ngi lejngo biang kan sadon kata ka jingkala hakabe dei kani kajing berat pathar jongki ngi kwa ban yo i bakan sadon kata kajing khut kajing suba hang tei ya ko krusar jong ka mau jaraj kublesibul